Sini. Si. Pi, ngomong pi. Kau apa? Pi. Go. Gedek. Jajan. Malam ini kita mau setting sambut, cari sambut baru ya. Mainkan, mainkan. Tampol gua mau siap lu. Jangan temenin, jangan temenin. Iya. Barat deh, dikit lagi. Ini mah ayam geprek. Ini ayam geprek sama. Ini udah jegat lah. Gue rambut aja nonton nonton. Udah menurut maju. Panjang. Nyerang lu. Ini pakemin dulu, men. Jangan mundur. Kurang posisi, makanya begitu tuh. Jelek. Satu nunduk tuh. Kurang nunduk ya? Tinggi nih. Tak. Harus diperbaiki, kita makan dulu kalau mau pulang nih. Kita makan dulu ke dapur lari. Masuk. Nah, cari makanan udah. Ini kalau Sama Inka. Dah. Banget gua tuh. Bulan belum. Buat cakapan yang kata Iya. Kurang pas. Di bawah terakhir kurang pas. Biasanya ya. Pelan-pelan. Kacau, kacau. Ketek beres. Jadi canggih tuh begitu tuh kepala pintu bentar. Jangan dilepas dulu. Dia met, Jangan yang nggak jauh. digerakin sama dia tuh. Bukan itu nggak nyampe. Itu diri kotek, kotek itu kotek. Kotek ini. Nah, Tai banget kayak cewek. Apa itu? Bal yang rumah Met. Gua nggak apa-apa, Met. Ambil goloknya bisa. Goloknya buat benerin biar dia langsung. Nah. Masalah boleh. Coba coba. Nah, itu ngambilnya belum. Oh iya. Terakhir lah. Lah. Tangan lu ke Jadi belakang. ambil gini kan. Lu maunya yang instan aja sih, Met. Asia. Sia-sia lagi ya, sia-sia lagi ya. Aduh. Tangan Puyeng guys, puyeng guys.